A son i benandants i protagoniscj di un gnûf zûc di taule par furlan. Si clame Noctes Tempore, il progjet fat sù cu la poie di ARLeF e Regjon, al è stât presentât al assessôr a lis autonomiis locâls Pierpaolo Roberti. Nus in fevele il president dal ARLeF Eros Cisilino. Sì, verementri un biel zûc che al fâs apassionâ no nome a la storie dal Friûl, a lis sôs tradizions, ma soredut a la lenghe furlane. E propit graciis a lis dinamichis dal zûc a si à une incressite de cognossince de la lenghe furlane, propit par vie che i zuiadôrs a interagjissin tra di lôr. Dopo lis tramis che a son al interni dal zûc a son verementri apassionantis e invidi ducj a cognossilu. A son tramis che a van indaûr tal cors dal timp, a l'etât di mieç, e a viodin propit dutis lis nestris figuris mitologjichis puartadis al prin plan. Cuindi i disarès che al è un biel moment par stâ insiemi, par cognossi il Friûl e soredut la lenghe furlane.